Yemgiri Puna Pu Sarachandra Sarman Impact News ki Manung Taram no Seri. Nasi Manung Kanaka Wapam say Ngarang say Hana Loba Kulai Pairamba Miwe Humfuga Nipan 68 UZ Gather surrender before Chief Minister da Ngarang surrender to way of home Duni Adu live of home they surrender say Anogo Sarkani Tha Humari Pazale Sarkar Gyo Namasi Makoina High Batadi Achowe Sipene BJP Sarkar Tajarakpa Center and plus State ki BJP Tajarakpataki mainstream da hana UG or sing se mainstream da changak pani haibu wafam dune masi sarkar gi oina kayam achoba achievement no aduga yes hana UG outfacing matam kuina gi mamang dagi khulai pairaga lal haurakpa sing group sing dana masi achoba sapu ma pibra mokhoi da setback ama oibra haibu wafam dune aduga loirakpada ahum suba point na hoji oiriba Manipur ki context yeng bakanda arm struggle se mayon se karom dono haibe matang da khana jana patanjani lona lengjen biriba guest sing de ai gi yeri thang tham lengjen biriba se Dr. Malem NINGTHOUJA ni historian ni aduga activist ni aduga lona aiba masune maming lereba aiba mani aiba ni igiba direction panba yaba singda Indian War on Democracy aduga Freedom from India haiba sing se panba yaba direction ni ai Oza Malembu taram noksari aduga Malembu oide lengjen biriba se Tamo KHELEN THOKCHOM ni special correspondent TELEGRAPH ni Tamo KHELEN su taram noksari aduga ihek yeta thangnan phamine jari base P DHANAKUMAR ni former IPS officer ni Tamo DHANAKUMAR su taram noksari yan han base Tamo DHANAKUMAR dalak saptai madudi ngarangi 68 UG ke da surrender to gipse atop outfit mayam yauri amaka kidina te punchalaga tawbani aduga nupi kedar mari imsi yauri tamo aduga Mamangda amani surrender toba sarkar paira kumatungda chief minister da surrender tokiba kedar amani yaure atop outfit singe duga ngarang ki se quite ki highest number ni 68 number se duga achaw pham puramba singsu yauri nupi kedar yauri tamo masigi ngarang ki surrender gi masigi homecoming ceremony hana tholi ming thon badi masi sarkar ki anogo sarkar ki hype tai BJP lead toruba sarkar sigi kayam achaw achievement nenam singthawa yaba jano tamo Cuma kan ni, ngasai ngarang surrender terus mui humuni pandi Manung da, yang high profile, mayano maming leader kan homo leader mesti yauri. Aduga surrender sih boy periodically macam tahu na lai. Laga tu ngarang cuma na pelabuhan laga, hendak ki anu besar sih macam da ahan boy na, caw na group boy na surrender tahu sih, hendak ki sini ihan kercaw na including high profile leader yauna surrender to busi hanaki sina khwaidagi hena maru oiba pot amon tawi masi akoi yengbada hana len masaka singda leirambadagi hanaki anu busina khara thajaba henbagumba akoi problem si solve to birakadra haibagi thajaba su lakpa maru ena ngara khara ni mamangda anuba honorable chief minister na akoi UG elements sing da akoi wari chaning bagi filler tha hore ga na ban gi baju men sing birong ni adna nga sai gi hana mamang da le government sing na surrender policy ni dunia da ne ni tawra actually problem ji solution na ba adom da mai onsen da seriously hona bagi mami ta gi da baduga handagi anu bula ko sida akoi gi pro people ha ga dra de praja gi le problem ji tangdu le ta ba Manipur sagat no hona bagi Bagi room da kitang mijeng chang budong to go men la ko sida madu gi thaja bagi expression mo na nganang surrender ji na tawrak pani na khoi lobu ju hai ana swai matang di government ke chobe chi men mani na dum thanjage okay yes achowe shipment ne aduga thajarak bagi maram sarkar thajarak bagi maram achowe maram soirang mani aduga je 68 UG ke da thola ga am hui mainstream changakpa sem da surrender ro se sarkar gi unta achowe shipment ni haibani taklen 68 UG anda ke no sarkar sta ngarang surrender to gi se maroina outfit sing da habatai outfit sing da masi kayam achoba blow no kayam masi setback nen lobu yaw da tamo kamai lobu yai tamo mas sir ngarang nangre ba khoi jamin hai ko pire ari matun de unelep ke ma pire ari pripa ke no anga man hai ko moina hai bisi chalure jami masamana hai bisi 1979 digi mas changbani more than 30 years ma fight tore adi matung tarak pada lairiba adigi moin hotna griba lairibas present situation conflict tu yengo kanda
armed struggle sina Manipur ning tamba hanjan gani habise ai thaja dre na tholpani habini man habise same thing ate to bangarangi program dura arangi function dura haiba angang ani ju duna su hai adu besara da khoina sum yeng makanda masi parroting to ne na in lowi masi si mamang da surrender program homecoming ceremony mayam tawre Assam Rifles na tawba sida Mantri Pukhi to yaw khre Kangla da le to yaw re adigi kan wada lem khong da 50% mountain division da to yaw khre parroting ni moina haidu ne in lowe adubu moina hayu hena armina Assam Rifle na Manipur police na state government na hayu na haivne na in lowe adu su moina hayu haraga haibu ro su aduna kan wada praja da pir impact people the peer impact oh smai to dana sira chang wadana moi man hybrid gadi Manipur ning tam se khulai gi movement to kan da ning tam ba phangaroi aina changuraba adu mathak ta kano su nataba macha ngara anga amne hai aidi la su haite aduga hauri ba la ro si ai kari no ju khangde adu ba ai changure changur kan da di lu sing bu mayam gi mayum sanana ba imung manunggi nungai ya fanaba to orame aduna ai tholaga sida tobuni na haibu hairebo sir haina budure haina ni haina buduna maduna maruni maramne na khoi lobusu yati sida aina ngarangi surrender to sida government ni tawrni adu aina ujaba state menace to mandusu yamlei nga ayu kanda moina litliba angang hiru keder 68 to the loina su uniform sette adu marak to the khara mit around mi taragumba khara di dress set yego aduga atei di se around 60 harajine se 55 harajine adu moina seliba dress to purely brand new ngakne aidi camouflage moina selga la yu myam do sada bu joi fruit har ga sman chonda bu joi to bu joi khungau bu joi aduna government ki di moi di sarkar gi maikei di akhoi si estimate leire ayu message pining baduni anu sakani maduga jungle de leiba akhoi isinau myam jer moi pining message si noi gi kalik myam na noi akhoi gi karai moi na taliba pandam du phangaroi na thaje darna thole adu si noi ju tholo ayu message adu pining mai khale whole message the government gi estimate hoi moi ri estimate claim tongni ko adu moi gi estimate si karawai jaga de leirino habdo it's debatable. Okay. Oja malem ni lakchaning base wafum manidang hai han horok pasi thamjage madudi han base hujik koi tamoklen thambiri ba parroting ni hayu haibu han bani adu yes masina hayu haibagi hailiba potuna de se hana yam kuina mamangdagi lalobo yauraba yam senior ne su treat toba moi singura haiba wafum do injalaga hairasu madugi impact kharadi people da soin leini aduga yes sarkar gi side tagi message se ani ni thamise madudi lalhauriba game da jungle da leiriba singdasu swai da akoi policy phajaba jaba thamabani aduga sayanda policy phajana lingabani aduna warani sam da kana mai paro aduna tholo mention da tilro haibagi message ani chim leire aduga plus aina ani suba thamjaning base Manipur ki context ta hujik present trend arm struggle se mayon se krom da chalige sini ojamane thank you asi thamdringai da asai ahananina takpi badaina wahi parek amani da kitak add tawi abam khagi awre please go ahead ngasai gi brigadier gi rank ne hariba mioi si laibak thibadi revolutionary party amagi keder oina di yaurure harga thomi moi di wa oina tawrure harga revolutionary oi bhaudraba mamun phana revolutionary oi houdabadagi masi surrender tawpani haina I thamjaningi maramdi revolutionary haiba said any circumstance kariguma phemam amata yekna bada surrender kadamoi su tawroi jail da leire ma jail da revolutionary moina work tawgani masa phatta badagi ma kayata re anabasing gi marakta leiba taraga su patient amoina revolutionary patient amoina work tawhom thoi haina khali aduna bharat sarkar na surrender tawre haiduna claim tawkriba mioi party amagi high profile kedarni adu revolutionary oirangboda bo mande maramde revolutionary di up till the last moment surrender kedamoi su tawroi haiba wafam sima ka ai thamjaningi adu osana ingonda hangbiba questions ta lal hobagi mahungsi kadomda chatlibage haiba obiraba male aina sum yengjabada aina nainajabada aina ujabasi aikhoigi Manipur sida
kaya hai batare mapan lam gi colonial conditions amadi yam chauna leire 1991 gi matung dagi di masi finance imperialism sairiba finance capitalism ki sapu siki yam chauba impact ma ekoi da lae civil and political rights ta koi da khulong thiningai oi bagi wafam bayam ma makhan makhan gi democratic resistance ta uba phangre economic and social cultural rights ki wafam da oisenu collective rights ki wafam da oisenu aina thamjari ba rights sing asi United Nations na recognize tawraba rights sing ni hai rights sing asi violation mathang tawrpagi wafam yam chaun lei haije ningi badi masina condition oi handana kaya tare ning mutung da ba masina sohal ba victims mayam na kaya tare makhan gi resistance ta sangsilak bagi tangkak amakhakti sokroi choidana oi haina ai thamjani adu laibak thibadi ai gi kaya tare yam bangor toina lan haukraba Manipur gi ning tambagi ni bo hai sira or manabu khunai gi ni haina bu thamsira lan haukraba party sing na yengakpa miyeng chida ngasai gi mause tung naga hairam 3 jewels se revolution namagi damakta mathau tabada party army and united front si amru oi haiba chida makoi gi level da party amasung army gi level si bodi pukhalaga united front ki miyam yauna revolutionary movement ama haurakpagi space amasung haurakpagi potential se swai study mai mangaga leibadong na tawi maram ding sai gi arm struggles ki wahan thokta ekhoina khanjabadi revolution bu pamjaba ekhoina khanjabadadi arm struggles haibasi ekhoi gi mausi tungna haiba people's war hai ar Karl Marx naga hairam ba barricade wars people's involved tauba adu makhan gi people's involved tawre haraga backward party sina ngasai gi 3 jewels ki manung da leiriba army gi role chi lobom thokune hena khale adu bo hojik la iba ekoi gi lalobasing gi structure si dadi party seme adu man ngamjaba level da army di seme adu tactical lines dadi miyam ga samnana chatpa ngamdabagi ideology ki line da soibagira strategy amasung tactics ki line da soibagira thoi ba issue sing asi tactical issue oira su strategic issue oitaraga su revolutionary pandam amada mohan thok piraga revolutionary goal amada caution basi ngamdabagi area amakhak lakpana miyam gi marak tasu frustration lakpa helakpa revolutionary na kanano counter revolutionary na kanano ka haibasi samamna ba mo oirakpa akhoi dasu dilemma leiba makhoi dasu dilemma leiba asung bagi chamamna ba tangka amada revolutionary movement se protected arms guerrilla cadres karagi ambush leibasigi stage dagi hendokna people's ki war ama lakpagi khongjang chidadi yam chawba setback ama oire masigi stage si kakatpa ngamdre masi ikoi gi nongmai kapa horpa 77 78 tagi na hoji bobu gi stage ta masi kapa ngamdre makoi gi civil societies organization leiba taragadi leiriba civil society organization sina revolutionary paujel si su meyam da sienba ngamdre adu underground gi propaganda literature na su meyam da sienba ngamdre ba tangkang makoi da am thuna rectification mathau tarpagi chiraba phibam amada hairiba party sing se lei haiba wafam se ithamsin okay thank you tamodana kuma lakchaning base tamodaina maruina sarkar gi obe policies ngai batai maruina sarenda gi policy sarenda torok pase yes periodically sum torok pase ngarang togre mamang da mayam togre adagi sarenda toba kanda controversy thok to sunate controversy mayam so dum irap torok to nate torokre adubu yes sarenda gi policy chap chabama swaida ide hanagi leriba kanu singche tamo yu udaba sarenda tawro matungda so far rehabilitation gi khangde aduga moigi policy program singse sarenda tawraba keder singche ipen pen da bagi pen da bai kholo iban lor popo adu mamang da thengna khre aduga existing sarenda policy si tamo mase karawa dano soibadi male madu review tawbagi tangka gama chief minister masana phongdoi plus minister of home affairs da madu gi report amsu thari haidi upgradation tawge haibe wafam ni tamo swai si tamo opinion kemai thambiningi haidi hana le me existing policy do matik chati haiba sim de roina bak admit tawu mali aduga kayam phagalakpa khoigi sarenda policy oi henba gamgata ge sini tamo wangde sarenda policy mata se kanone akogi sang matam sang lalobi rang je lakpa sida masi khar do su kano tongna ba dagi lalobi dagi dissolution roga halak ningba kangbu gi su kitang rehabilitate to bu ya na ba Ihalan ba khoigi Ministry of Home Affairs Singapore kano je surrender kam rehabilitation kano scheme mena live je 1998 tela okay 1998 te MSC na yana policy gi basic tenet te kano da kana kuma lal ho yauru ba kambu mainstream da halak hai ba kambu si gi mo surrender to no ba rehabilitation to mo scheme ne masde eligibility criteria ka pi eligibility basically lal ho ro di
चंगबु मतमदा खुलाई यावना चंगकदनी खुलाई यावदु कंसीडर तौरु है बट एक्सेप्शन दम पी गरम एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंस खुलाई यावदु दम यानी है पोटम ले सरेंडर तौरु कांबु जिंगजी स्क्रीनिंग कमिटी हमने चेक तौनी स्क्रीनिंग कमिटी से कना यावदगेदा ngसाइगी काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन है तारे सिदे इन्वॉल्व तौरिबा मरुना अखोगी आईजी अखोन आईजी इंटेलिजेंस हारे मोय स्कीम ददी आईजी स्पेशल ब्रांच है आईजी स्पेशल ब्रांच ने स्टेट नोडल ऑफिसर ने लेरगा लेबा आर्मी की अदकी पैरामिलिट्री फोर्सेस की मणिपुर पुलिस की आईडी स्टेट पुलिस है तारे सिगी नोडल ऑफिसर सिंग जिगा तौरगा कमिटी हम लेनी अन मणिपुर दी पैरामिलिट्री है सीआरपीएफ बीएसएफ लेबिन मोय अनी थोंग लाने अदगी असम राइफल लाने अदगी आर्मी की माउंटेन डिवीजन कांगू लाने सुमाय तो मी मंगा तरुंग साबो स्क्रीनिंग कमिटी सिन तौरगा सरेंडर तौरगा कांगू सी तसेंग मोय लालहो यावरुब्रा यावदब्रा हाइबन जों बे स्क्रीनिंग तौरगा मोय जी एक्सेप्ट तौगदोइने अद अहान बा 1998 की स्कीम जी यावरबा फैसिलिटी जे कैनोदा मोय सरेंडर तौरगादी था गोदिंगी 2000 स्टाइपेंड पीबा सही अनि गुम पीनिसी को सही अनि 2000 स्टाइपेंड पीरगा सही अनि जी केम तले हल्लगा मोय द वोकेशनल ट्रेनिंग माय मसा जानब सिनफम पीनबगी सिनफम पीनबगी वोकेशनल ट्रेनिंग पीदर खोतना मोय जी मेन स्ट्रीम द सोसाइटी मसाना सेल्फ एम्प्लॉय तौबो निखंगदे अमनि खंगदे ओइजनबा अदुगी स्कीम हम ले अदुगा लाइबक थीबदी थोरइबा कांगबुसी अयामना गवर्नमेंट जॉब ओइन पामी अदुना मणिपुर गवर्नमेंट नसु मदुंद तौर खर फगद्रा हैना अखोगी सिपाही हपचन ब खोचन ब मयाम तौरुरे लाइबक थीबदी सिपाही हाप बसिजु लोइनम हाप यादे मरमदी फिजिकली फिट ओरतब यावरे एलिजिबिलिटी सुरतब यावरे अदुगु पोसो ले अदुगा अमुक सिपाही हापगी केनोसिदा याम साथिबे ट्रेन अमना मिसयूज तौरे नारोन सुंगन नतब कांगबु अंडरग्राउंड लालहो सुंगाव यावदब कांगबु लालहो यावबो सारगा कंटेक्ट तौरगा सरेंडर तौसलगा सिपाही थब फंगनो लागबा अद से इवन आइगी पर्सनल एक्सपीरियंस आइगोन सरेंडर तौगेन मो एनी लाए कार्बाइन नम पुरकेन अदेना बैकग्राउंड के चेक तौरगा मोय कार्बाइन जी मोरे रोम दगी स्मगल तौरगा कार्बाइन जी लेरगा पुसलगा सरेंडर तौगे तो वर में लालो याव नते अद पुसलइबा मीदुना कमाय तो मोय दगी अमुक सिगी स्कीम से तौरगा नंग सरेंडर तौहलगा कन तो मोय दगी पैसा मु चा लेरमे अन मोय दगी एक्सेप्ट तौगी दे हाइजरिबा अदगी अतोपा केस खरदना कनबा फोर्स कांगबु खरना अखोन मी असम सरेंडर तौहले खोलले हैबी क्रेडिट तानन बोनबदा चिंगद मानदगी मी अंगांग जी लो चप खोपदे खोमजलगा केमतन तराने कुनी नैरगा थमगा नोय लालहो यावी हायु सरेंडर तौवना खुलायना मोयना कायदनो अते काय पुसलगा प्रोपोज यावे दोज मिसयूज तो याव हाइजरिबा अन सिन नाकलम लेग्रे अदगी सरेंडर पॉलिसी में तादा 98 की सी इफेक्टिव ओइद्रे ओनली कनो स्टाइपेंड खर पीरगा वोकेशनल ट्रेनिंग पीबदुसु मी ओइ नत सही अनि सेम बयान मोंग तारतबदगी 2005 तक रिवाइज तौर रिवाइज तब से अमुक प्रमाण तौरगेदा हाई इफेक्टिव डेट से 14/1998 तक ना हम 2005 की 14/2005 तक अमुक रिवाइज स्कीम से रिवाइज स्कीम से हाँ चप माने मोना सरेंडर तौर स्टाइपेंड पीबा मोई पुरप खुलाई की ममन माई खुलाई मखल की मागी ममन ले हाई पोसे माई अकाउंट बैंक थम्बा प्लस 2005 की से लापो एडिशनल कनो स्कीम जिना कनो हेक सरेंडर तब एक्सेप्ट तब रिहेबिलिटेशन केम थमगी मागी मिंग 1.5 लाख फिक्स डिपोजिट थमगनी प्लस मा खुलाई पुरपगी ममन माई अकाउंट थमनी अदुगा मागी करे है ट्रेनिंग नुंग लोरगा मसाई सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तौननबा बैंक दे लोन लोबो खंगदे अमगी खंगदे अदुगी मार्जिन मनी ओना सिजनबगी पोट अमा सिदि यावरे अदुगा मोगी रिहेबिलिटेशन केम त लेबगी चाना थकनबगी करिगे दा अदा मसी फेल होइबसे मरोयना कनोने फाइनेंसिंग स्कीम जी सेंटर ना हाइबना 100% रिएम्बर्स तौगनी तौबदो अहम स्टेट न पुथुजने अदा लाइबक थी स्टेट न पैसाजी मदन जान जान रिलीज तौबिदबो रिलीज तौदबसना अहम रिहेबिलिटेशन केम न साद्रिङेदा 2098 की स्कीम जी दि रिहेबिलिटेशन केम की वफन जो केम एक सेंगदे सेंगदबनि न कोइ बेटालियन सिंग द गइदा ग्रुप ग्रुप थनमे
थंबजे लाब मोई तरा कुंथ्रा लेसलबनी ना पिजे ददी या दुकान दे के सोलरगो मेनो केनो तोदना बेटालियन फुकट पे मैम यावरे रेबो सिमिलरली 2005 की स्कीम से ला कांदा कोई लमफेल द मतलब दे स्पेशल से स्पेशल ब्रांच की एसपी वन लेजरी होय ए हथिंग ने थिंग होबदा लमफेल द मोगी केनो तो थमे रिहेबिलिटेशन सेंटर थमे सेंद पिरक तब मोई पिजे ददी या द स्टाइपेंड सु मतम जान पिरक तब मोई चा थनो पैसा सु मतम जान पिरक तब मोई अकाउंट हानो पैसा सु मतम जान रिलीज तो पिरक तब अनुदी चही अनि थंगदो हम थंगदो बैंक त थंगदो इंटरेस्ट का दो तो का दब सिगो डिस्क्रिपेंसी मैम लाए जेबो अदगी एट द सेम टाइम लाइव कैडर सिंदु तसु ट्रोन तो जो मैम यावे ट्रेनिंग तो है जो ट्रेनिंग तो निंदब सरकार थबक तो तोलब चागी थी हाइबा केम सिनबम मा हैनो तमोइदि तमनिंदब सिगमय पोट मैम सु लाएबा अदगी अमुक 2005 की सिजो अमुक यारकने 2000 कनोदा 12 तमु रिवाइज तो रहा सिने इफेक्टिव डेट सी 1/12/2012 तक कनो तो इफेक्टिव हो लगा मसेद नंग सगी स्टाइपेंड की रेट सी पर मंथ लिसिंग मरी दे हंगल अदई मोय की अकाउंट तो थंगो तो पिछा 1.5 लाख ले मतलब 2.5 लाख से हंगल अदई मोय न प्रोबो खुसखुला की रेट हंगल but adi ahom basing ke 1998 te sender policy mere khe 2005 ta madu mu revise ta kore 2012 ta revise ta kore to bodo bu hojik phok ta di madu yam effectively implementation di ngamdri madam the financial crunch madu mayuk nari center na reimburse tarokani haira su putokodo wa state to financial pibam phatabani na awabam di du mayuk nari habane duga so far ta panjagi ke 2012 te additional podamana 1998 की 2005 की इम्प्लीमेंटेशन द पिछाई के प्रॉब्लम से सेंटर ने उदन करी दरो के वो हंदक 80% अमाउंट से हान एडवांस भी है गवर्नमेंट का तो हापे है बट somehow it doesn't reach the camps destination du yogdabo oni sunna kanda yes 80% सेंटर ने रिपेयर ये बा policy sis leite budi nate du matam ga sunna ba policy ma leiba su mathok tay du matam matam du ku leiba policy tu su mapung phana implementation to wafam du hoji phok da leitri haibani yes hoji phok da leiri se thamai wafam se honorable chief minister na hoji nahonon thamai se review tore surrender policy sing ko review tore aduga matam ga chunaba accreditation do mathok tarak panina madu gi report ama minister of home affairs thari madu gi pakhum ma dingai ri haibe wafam duni donana surrender gi phibam se hoji phok da yes yamna clear picture ama oi baduti oi thokri haibani mamang da hogi basing gi yengura kanda ngarang ka kin tabada mamang da pangthok kiba surrender program sing homecoming ceremony sing clear picture amadi oibadi wat wali maram de karigum kanda authority na security force na mai credit loaning badagi lalhogdaba mayamam su lalhobu sarga pusalak pasu yogdaba nate adu karim kanda lalhobudi sungna taba sangaga surrender toroga thabak phangani haibagi asada masana masabu lalhobu sarga khulaiga poraga surrender torage kaina haidaba su leitaba nati haibi wafum duni laise yes makha tarak pasi ai break ki matungda ai mathang laksage oja malem aduga ai break ki matung laksana hone break ki matungda impact news ki manu hone yengbire ba punam ki phamda thuna putuna laksage impact news miyeng ta duna lebiu break ki matungda yengbire ba punam pu amukon taram noksari takelen Hanana surrender ki mamang se hanana honorable chief minister already predicted to kre haji kari gumba haidi homecoming ceremony gum leirani haibegi ya khara laktur haibegi ama phangdu kre adugi mamang da amuk aikoi gi laloba sing wari sanana ba pillars thari ka haiba peace broker khara leibegi wafam ama phongdui sai indication se aina haijaningina laloba sing wari sanana ba pillars thari ka se mamang sarkar da su dum haiba dum khoi thengna kre madu yam ka hena significant development any kind of changes like body udi ugidri handak ki se tamo pillars thari haibagi kan kanadana surrender homecoming ceremony pangthokre handak ki pillars thabai wafam se khara serious oina ubibra tamo kamai ubidam sarasidi normal government amagi tong toba normal kanone ai process na khale han lairiba government si khakta nate mamang da palamba ibogi government su hai delhi na adumai indi government pale adugi mamang UPA government palame moine so dumai it's a normal process adurain lakchadui di moine de appeal tawuni ko aidi law democracy chatpa leibak ni negotiation na solution por kadam ni aduga violence na solution natti ka ji loin high re ko
loira na aina haire kanji da aina sum sarana sum khanja bai tai sarkar gi budi moi haibum thokni hajesnu response lak lak ta ba du jungle da lei ba kulai parga khoi tongan ba moi ko sum gi fight to kamu duna response torok ta ba du moi gi wani adura aina ngarang gi surrender program si da sum yeng jakan da aina khanja ba ja moi di rehabilitation to ba si da focus big hai kundan ba adi Egypt ji kaim da thabak chi phangna chara hen na kenum tar noi chalu la di fare noi gi chinpham mum pi bi rage adu nei family palo adi na sa na su po kai si de gi hen do mum yauri moi na chalu ji jame de hor ga makha ta ba ken no nu pim sa mari du yauna India gi makha da sumai to lai ba adi gi Manipur si matam da ning tam le ba bodam ba adu di adu na ning tam ji restore to do ni hanjin han ga dong ni na mangon de conviction le ga chacharu kangbu do some my circumstance le rang ni ar moi na harve speech ngarang do moi ahum ngang pot to khoi ne de lo ya opportunity ai sa haje be president to bom haje gra aduna moi ni yeng dok di tholei ba humpuni pan du oiro matung de lak de bu su oiro mamang de lak ki bu su oiro moi de thabom pi bi ba paisa kal pi ba tham gi adigi one time grant kan lak hum le ken ga to ni adura swai area si de hendo laiva tholaiba Manipur ning tamgani haidana mayum makai thadu ga mapunsi bu magi mathwai si keno ina jwara thabu gumni mathwai si thammaga chaluga landu hawni ne ba aduna tholok kan si da noina ning tambagi tawriba do akhoi ning tammabani Manipur si ning tammabani ning tammaba bharat amgi makha da Manipur ju ning tammabani noina taliba ning tambado akhoi phangdana leirabani adu tholo akhoi ning tambasi de lebak si ning tamaba Manipur si akhoi puna Manipur si karawai jaga da chakot hanji kan hayu warim di yaugri adu de Delhi la ko mantri kambu kharana adigi so called expert kambu na mapandi la ko expert kambu na Manipur de leiba insurgency thau unemployment problem ni kana hariba moina comment pirib do Manipur government accept to adumaina apply to male ain khanjab ni go thole yare humbuni pan thole jame yare bigger than hai matam de bo ba mi staff or mi hai adu ai di khangde munna mayam na haina bi matung ina ni thola kan moi de pesa nan tham gi style pi ni so ni so ari gi nang gi protect to bi ni nang kan nang kalik mayam de gi nang comment mayam de hat na ba thambi ni vocational training pi bi ni adu keno wargana thabam pini kana adigi ngasai akono na tamon habi gi do tamogi de lakhiba matamda tamogi service matamda moini pamje sarkar gi thabam pami habje sarkar gi thabak pami habje arth meaning yam le sarkar gi thabam to gari thabak sur ni le ani habje wa culture mang de ne go aduna hojiki biren sarkar hariba kharaju lakani khoi filar ju thari hare tharanguni soina toranguni sidi normal process ni government amagi tahum thokuni tawdiya dabani adure accept torba taba habiduna kano da jangan de laiba mayam digi wani aduga aina picture ma uning badi surrender torba kana rehabilitation gi surrender policy Delhi de thare adu tore noi gi paisa thagi stipend lising hum phang de chawa da phayangalani adigi vocational training pirani noi family do aswangam yaw nga pirani ka habidu di si natte si wore ga di tholo ya ba a de la ri me tholo ya ning tam Manipur si akhoi ning tam dre mikha pole na chathri bu kangbu do akhoi mikha pon dre khoi ning tam ga leba amani aina madro moi de convince to du khoi marudi adu to honi to de sini sar aina hajeri okay thank you ojamalem thamakadu ahum je ani thambase ani nek thamning me se ojamalem sawi no ko ani thammena yana hojik ta KHELEN na sum haibada madu yam chumbo phum mamoloi madudi Manipur ki insurgency ki problem lal ho problem se unemployment de ki tholopani ka haibi wafam duni na thabam piragati thabam masa mom sinphamam piragati lal ho si phagini haibi concept ama ifau phawwa ingang ba hoji phawdo ngang da dum yauri political leadership casing employment ki keno se unemployment ki problems na malam bor kanda lal ho gi issue tholopani haibi ki ko jamta leitabagi phema thabak leitadana isam samna hogi phema asigi ko jam di leiram badage ingkham da horam do mali jungle changa lan ho boi su rai bidinate
supreme sacrifice sam tidum chang di chaka to pom din chang dorim ne aduga adwa gi jaga duma kamai thabe hai rising to chumjala unemployee oirak patagi la lobu on gi bani haibi wafam duma aduga plus yes taseng hojik pillar thabe wafam ma kan ai hogok sagre onbam di changi maram di ningkha tamdren hogi bani aduga ningkha tamme se proof to bom changi sam sam na kanda adwa gi area du da sarkar se kaya mai pak turi haibi wafam ne se thambip ta yo jawale unemployment ki damakta lan hoba oiramgadaba mande ai wakhalda mapu oiningbadagi lan horpa male resource munabagi wafam am yauri lenji kanagi no lamji kanagi no kanana mapu oigadabno haibagi lenji india na mapu oigadra manipur citizen sing na mapu oigadra haibagi chogo question sama emerge tarok padong na tawi aduna masi unemployment ki factor dagi ai hai taraga di mado factor macha moi bi ai magi punsi da thengnari ba senthok lambi lerakta bagi or kangau na bagi natraga na samam narak bagi wafam si karmaina masi address tawdagi ai na honarak pada underground sing na campaign tawriba nang oi ba phibam se narai pak ning tambang nandabadagi masi oirak pani ka hai badagi o hai dana tongan ma makhal magi patriotism sama kaitare power padiki yoram badi oram bayai adu larger goal di lal hobagi party amda yauri bagi goal chidi amasung makoina thamiba makoi gi literature sing da hairi basidi who owns the land kanana lamjigi mapu gadabano kanana command tawgadabano kanana manage tawgadabano masi manipuri citizen sing gi oigadra natraga na masi mapan gi company sing na dominate tawgadra or bharat sarkar na toina muksu pai raga kutawring mamong da tawgadra haibagi question sidagi lako oigine hane khale aduna ownership ki question se koi kaube ade lomi ga lopu ga mukna basi su ngasai gi land relations ki madu gi struggles to ni hoji ek is policy gi matang yorp matam da lakadori ba tamthir ba kan gi struggle ji jo oil exploration tawdori se kanana tawdori no kana gi damta tawgadori bano kanana nampuda tawgadori bano natakana kanana kanagadori bano haibasini railway si kanana sagadori bano kanagi damta sagadori bano masidagi kanagadori aduga indigenous peoples ne na hai nraga lairiba miyam sing se makoi gi right na karino haibasigi ni sigi property relations ki and ownership ki rights claim tor pasina lalhu ropagi questions ki haitare makoi deprive tor sections ni colonial rule na makoi da damadabani haibasigi factors sidagi admaina emerge tor pade na khalli aduna relations of ownerships and control of ownership se masi na so factor ne haina khalle akoi ning tammi haidana bharat sarkar na proof tauge haina khanbi bata ragadi manipur ning tamde akoi ning tamda leibak amani akoi revolution pami haidana laujari ba akoi mayam se masi ihan han bas face ta akoi ning tamna ngang bangam han bagi seditious law na implicate tawdana na bagi adugumba provisions khara thambiba phai haina khale ning tammi haidana khaliba makoisu platform da thoraksanu ning tamde revolution pami hairiba ai oi bayai atokpa mayam amu oi bayai akoi chu adung ba panel da thora abaganda ning tambana karino ning tamdabana karino haibagi yamna mayek sengba yamna lipak masa ta mawangda akoi debate yam progressive oina debate tongna bayai mungna bayai atangai fadraga de tugi matungda referendum oina vote polongna bayai haina khaliba maramdi sovereignty haibisi people's ta legadabani adu luri badi wakal thamai raba miyam bu wakal thamai bagi levels amada thamaba khunai amada masi karama mawangda masi ki campaign si tawgadori bano masi platform de sagatari bano haibisi bidi khana bayai adu policy makers sing nadi seditious law si yamna hektamak moina ngami haidana ning tamba pambagi hek voice thamak pakuding mapu nam dana underground ni or samna bani natragana anti national ni haiba wahi se india gi lexicons tagi anti national ase karino national haibasina karino haiba sigi technical term ani simasu ya mayek sengna yam democratic oiba mongda redefine tawwa am khak sangi haina khanjai aduna ning tamba amasung tamdabagi debate se ya phongna tawra aba matung dagi di akoina khanbada yam constructive oiba debate khara public level da soi dana thorkani haina khanjai Okay. Tamu dhanakumar laksan bisa jum surrender policy se stipend khara thagi khara dum piba adagi vocational training yamna visible obde taklen hoji pokdre in khanbada thodong leitam male marone stipend chini marona one time grant kya dwai duni aina haijaning ne yes adu su tawdaba yadaba tangai phadaba amasal lamane na khalaga su madu lasting solution amadi oibra sini dam oiroi yam tena her oiroi mandi hoji haina report da लाल होब यावरे नि लाल होरि नि चंगी बा खोगी नारुन जिंगचे होजिक पन्नाव यावरे अनएम्प्लॉयमेंट फैक्टर मु रम बे फ्रस्ट्रेशन फैक्टर मु रम बे
of course frustration jam chaw factor oi doini frustration jam employment ki frustration da nataba social frustration national frustration makan to hale factor amni aduga khwaidagi luri badi unemployment ki hakta nate yana bright student mapanda phajana prospect yam leina lebe satra oramba naur mayam chat sigibe yaw gore ma to gore yaw gore param yaw re ana ideological conviction am yaw na changi baju phajana leire adu aigi personal opinion hai jab tare sin chumi hai bagi dinate question di kai noida lal hore ibagi root cause kai noida akoi manipur gi citizen manipuri maro meti jinse yamna napal le jaba yamna kanu le jaba adu jati yamani national pride lejaram jati ji kramai da immediately after merger into India mati amadi hoi matam da akoi gi kare hatare assembly tanar mi de ningthong merger agreement soi to da tanar mi de haibani chingmu mayam leiraga su immediately at the time of merger akoi policy asukam antagonistic oiram de towards India but towards India antagonistic or the khulai paratna mai masagi mapunchi daud tharaga lalo changlan jungle tori poche kai da gradually after merger into India akoi meti pride national pride mangi bithung to hauji buksu yambiu meti mecha amata masagi ai meti mecha ni na trai manipur mecha ni na jamna pongna launa lepang am mi ji kyam legi meti agoi marta ana national pride manghan gi beji na main cause ni national pride se kamai mang e ngasagi policy da India government soi hai gadra state government di soi hai gadra the state leadership na outlook ram sang na ubangam di hai gadra adu di nainawum platform tongan mu mayam le ani but isam sambada ngasagi akogi oja malem na hai gi ba ownership ki property relationship ki question ji oil exploration ki high grade train lakpa ki high grade adu gi akoi gi state government and center na bhap taw de gi yam chaw khudum ngarang na hai ba local project ki pose sigumba project ama to bai si generally to nei si matam khara lease type da national highway agreement ama lena gada bani agreement lena gada bani matam khara moina operate tawra du profit moina lojjo be jai kino investment du gi kano hanjanna ba plus profit lona ba but after a certain period of time state ta sinaga damni madu sinabe wafun sungle leram di hai jindi akhoi gi leadership ki ason su ram be matam du gi but at the same time tawum thu posidi central government ju yang jelaga si ya dena hai ba moi gi kano de legada ba pot ne ba sumai to duna hoi matam da akhoi gi ning tom ba phang pa gi kuidringe matam India da merge to matam da relatively akhoi na world view ji akhoi yam pak san ubungam da disadvantage am ko yam chong legi madu gi khudong cha ji central government na lawraga akhoi ji namdhan ba pot ta akhoi gi national pride manghan bi pot khadi legi rai nei khanje ba leibeduna ninga sai colonial subjugation kano leire adu tore da tore la i potse pilang yam chaw wo khalo yam chaw wo khalo alien da maroina basically alienation from mainstream hai ta mayam gi moi gi aina isana khangdaba ai pangjaba pang aina khangudaba area duna mani tawdu taseng na mapu moina thabak tawbibamak oiramagadi apapatei do yam kumna khalaga thabak tawbirangodamni khangdrabani madi udrabani hana apang sibai phibam dudi adu tawbidani haibo pham duni tawbidana hogibani aduna certain policy lagasu unless state government no wagera central government no wagera pull up no wagera khalla kanda unless akoi national pride si hanjal hanaba akoi kare manipuri emo gi meti emo gi pride to hanjanaba atmosphere ma create to dragadi solution problem mo filler thara wari sab jo du level de sab na tanadi matam gi ga dole out kara torga ma torga loibadi suloi loi ne thamje thank you takelen aduga oja malem loirak ka se min manga khata ngai sele aduna question send ki question se ani gi guess ani maki common oin thamjage madude aina hangning se maroin hoji ngasai connection gi wafam connection between ngasai gi mass of the people aduga struggle hauriba la hauriba sing sigi connection am khaki matang karai noma mai mang bai wafam ma thambi oja malem na ad live wafam di matam kuina lal haurokpa sam hare kan da du significant changes ti thoidokpa achau hong di utpang amak taba number 1 da factor se number 2 factor sina group se militant outfit group se yam sina maram ora kan da people sing sina su makhoi gi fet si
थाजब खरा मोइदा वालक खरा मांगबगुंबा तौबजाला स्वाइदा कनेक्शन मांगबदुरसिनी सम समना ओइदो फैक्टर सि ओइबजाला सिनी ताखेलेंदा यानान थमजगे कनेक्शन दी मांगे मतम अमदा मोइ हेरो ने लोंग तंजाम लेरमे अदुगी स्टेज हुजि लानग्रे अदुगा लालिबसिगी मरम हारगति मसी याम यामे रीजन्स याम यामे दिल्ली दी तौप पब्लिसिटी ब्लेज क्रैक अदि अखोगी लैरिबा मरैबाकी दमुते कथोबनेना चटखिरबा कांबुदी मरकता लोइनबक्ति नतबा अदुरे हाइदोरप कांबु खरना कातुकान तोरपतिगी मी अगेंस्ट मियाम दला पाइता सामने हारगा पैसा पीवे यादे न बोय मेलंगबा पोखायनबा तो सुम मयाम सिना मल्टी प्रोंग ने अमना असोन दिल्ली दगी लापा पब्लिसिटी कनो दु मने कैंपेन दु मने अदिगी सोन दगी कनोगी मियाम की इहोगी ममिंग लौरगा मसागी पैसा तानबा थोरप कांबु खरदुना मियाम गा सिगी मरकसिदा कनेक्टिविटी दु थटपनी अदुगा सुमाइना तौरिबा खुदोंचाबा लौरिबा मोइना दे रिएक्शनरी हाइबसु लई सुमा ग्रुप से कनोना सरकार की एजेंसीना अदुना मोइ सेगोटपनी हाइबसु लई अदु मोइनासु मोइसे थिंगबा ngamdaba अदु प्रॉब्लम दने सर ओके ओके ओजामलेम कमाइन थम्बिनिंगे हुसिकी वाफम से नंबर 1 खुलाई पाइबा ऑर्गेनाइजेशंस खुदिंगमक रेवोल्यूशनरी ओइदबसु याई दुगा रेवोल्यूशनरी पार्टी खुदिंगमक किसु अप्स एंड डाउन्स लई अदुगा हौजिकमक्की फिबमददी एखोइना खंजबदा रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशंस ने हाइना क्लेम तौरिबसिंगसि याम सोले हाइबसमदि एखोइ गुजै अमसुंग समनबा ngamdre हाइबदमसु असेंगमनि अदै लोरेबा वाफमदि रेवोल्यूशन हाइबसि मखोइ खरा कुसेन सेलगा लैरिबा नंगै बायरा लैरिबा मोइगी रेस्पोंसिबिलिटी रा अखोइगी प्रजासिंगी मिचमसिंगी मरक्तदि रेवोल्यूशनरी काइसे लैबे यातबा जाला हाइबसि मचो वहंगमनि अदुना वाफम लाकदौरिबदि रेवोल्यूशन पामन कनानो पामदबना कनानो पामबा खोइना और पामदबा मीना करी करी पोजिशन लौगदबनो अपामबा खोइना लौबम थोप रोल दुना करिनो लौगदबसे हाइबसि क्वेश्चंस ने मरमदि नारौबो कांगबु लैग्रिबा पार्टी सिंसिनबो तौरासु तौरक्त्रगसु रेवोल्यूशन अमदि मथौ तारे हाइबसिमदि आई याम मेक सेंगना आई थमजनिंगी जस्टिस पोरकना नबगी डेमोक्रेसी पोरकना नबगी डेवलपमेंट पोरकना नबगी रेवोल्यूशन अमखक्ति मथौ तारे मसिदा खोइ खुदिंगमकी थौदांग खरदि ओबम थोइ थैंक यू ओजामलेम अदुगा ताखेलेन दुगा तामोदन कुमा ngasi impact news se lakpiba matam chan lakpiba duga ngasi gi manung hona se mapung phan bagi thuktai lorakpada ikai khomnujariba guest ahumapu amukan thagachari ngasi gi damakta impact news ki manung hona matang solution jana batanjari orle budulamdam sida thokliba thokdo wathok kya gi marik chumba report ki damak impact news miyeng ta duna lebiyo